Assalamualaikum teman-teman. Kali ini saya akan merajut jepit rambut yang cantik dan simple. Kita siapkan jepit rambut polos ukuran lebar 1 cm, panjang 5,5 cm. Menggunakan benang policherry, kita ikat benang di jepit rambut. Kemudian kita buat CH1 8SC 1 2 3 4 5 6 7 8 Kita letak di ujung jepit rambut. Seperti ini. CH2 1 2 kita putar. Di sebelahnya kita buat 15 SC. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 CH2 kita putar, di sebelahnya kita buat 7 SC. 1 2 3 4 5 6 7 Kita buat slip stitch. CH1 SC di setiap lubang. Selesai satu putaran, kita potong benang. Kemudian kita rapikan menggunakan jarum tapestri. Selanjutnya kita bikin hiasan bunga menggunakan warna coklat dan kuning. Baris pertama kita buat magic ring dengan warna coklat. CH1 12 SC di dalam magic ring. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 Kita ketatkan benang, potong benang.
Kita rapikan menggunakan jarum tapestri. Baris kedua menggunakan benang warna kuning. Kita masukkan benang CH3. Di lubang yang sama kita buat 2 DC tidak selesai. 1 2 Di lubang berikutnya kita buat 3 DC tidak selesai. 1 2 3 Total ada 6 benang di hook. Kita tutup semua, buat 3 CH. Slip stitch di lubang berikutnya. CH3. 2 DC tidak selesai di lubang yang sama. 3 DC tidak selesai. 3 CH slip stitch di lubang berikutnya. Ulangi pola yang sama hingga akhir baris. Total ada 6 kelopak bunga.